Хакас аразында талааннығ кізілер нинҷе кӧп. Полған на кізі хайди даа ноо даа ниме чайап алған. Ол Худайдаң пирілген талаанны тастабин, посты аябин тоғынған на кізі ол кӱзін толдыразынаң ас полча. Пӱӱн піс сірерні Антон Егорыч Тодиновнаң таныстырарға сағынчабыс. Ол чон имҷізі. Аның ағазының пабазы хам полтыр. Кізілер имнеҷең, тамыр итті, сӧӧктерні орнына турғызып, пас тудып, кӧп кізее полыстыр. Амды аның узы парха палазы Антон Тодиновха халғанға тӧӧй. Антон Егорыч Тодинов тоғыс хоостыра удаа Ағбанзар чӧрче. Полған на сай ол пу кибірліг чирібісте тохтапча, чаламалар палғапчатхан орынны ӱс хати ибірче. Паза ӧӧркі чайааннарнаң, пу ызых чирнің ээлерінең сурынча. Мында мин сурынчам, тадар чоны, пістің чон, мында чуртапчатхан чон амыр хазых ла ползыннар. Хазыхтаң артых ниме чоғыл. Хазых сурынчам, чтобы хайди дее пістің пай мындох чирібісте халзын, тадар чирінде. Найлардаң ӱретпезіннер тіп сурынчам. Тайғаны хырбазыннар тіп сурынчам. Піди тайғазар чӧрчебіс, палыхтап чӧрчем, Верховьезар, тайғаны прай хыр парирлар. Тадар чон чирін. Угольды, хара тасты, прай, ну, ниме ле полза. А вот аннаңар тадар чоны кӧмес оңарынзын. Ну, хайди даа поларға кирек. А піди ле прай ла сатпазыннар тадар чирін. Аны сурынчам. Антон Тодиновтың пу пастағы сӧстерінеңӧк кӧрінче, хайдағ ол тирең сағыстығ, пос чиріне прай чӱреенең хынчатхан, аның ӱлӱзінеңер тың сағыссырапчатхан, хакас чонының киртінізіне тудынчатхан кізі. Чахсы сурынғанзаң, чахсы ох полча сеге. И прай чонға чахсы полча. Хада парчатхан арғыстарға прай ниик полча. А ондағы сурынмин, арағы субарып парчатса, індіг ох хомай. Мин позым оолғымға ікі оол, пір хыс, улуғ 35, 36 час. Олар уже мині амға читіре кӧрбееннер, что мин арағы іскем. Кирі абам минің, прапрадедушкам 73 чылда ӱреен, 103 частығ полған. Кирі абам, прапрадедушкам. Ол улуғ хам полған, коптолог. Чирлеріңе, тӧреен ӧскен чирлеріңе хыныңар хаҷан даа тіҷең. Мин 80 чылда Хакасиядаң парып, институт соонаң Канцта чуртаам. 14 чыл анда тоғынғам, институт соонаң анда тоғынып, анда чуртаам. А ниме, анаң киліс парған пеер Кӱзегеҷе. Ну, киліс парған дее. А всегда чиріме сағынчам, позымның тӧреен ӧскен чиріме. Ам мында полза, хайда-хайдар мағаттанчазың. Вот хайди. Хакас чирібіс. Мында тӧреен ӧскен полған на кізі ағаа ӧкерсінче, поғдархапча. Анзынаң піс пайзыбыс, кӱстігбіс. Пістің най ла сіліг чирінзі Хакасия. Пу Верховьезар парза, мында чазылар, тігде тайғалар, хайда-хайдар сіліг чирінзі. Аң-хус толдыра. Но аны иптеп пірдее ниме ит полбинчабыс. Пол полбинчабыс. Ноға-да сидік аны. Аннаңар полған на сай сурапчазар, я? Я, я. Ӧӧркі худайларны. Я. Анаң анда лесовозтар килче, учурапча ол хус хағазын. Ол пістің тадар чонның чиизі, ас-тамағынзы. Ну, хус теерчелер, чон ахча итче, ам тоғыс чоғыл пірдее чирде. Иреленчелер тадар чоны. Аалларзар парзаң, хай пірее аалларда піди парып кӧрчезің. Пістің чон най ла ирелен пирген. Най ла. Прай чох иділ паринза. Пірдее ниме чоғыл. Кӧрчезер зе постарың. Фермерлер дее чоғыл, гурттар даа чоғыл, механизаторлар даа чоғыл, пірдее ниме, прай, пірдее тамах таа одыртылбинча, пірдеме дее. Сидік. конечно. Кізі чӱрек ағырча. Мин андағ чирде тоғынғам, аны Канскта, сельхозинститут тоосхан соонаң ветврач полғам, анаң Кансксар по распределению андар парыбысхам. Анда чуртаам. Анда мағат чуртирға, тоғыс прай полған, а пістің чиріміске килзе, тоғыс чоғыл. Тадар чоны иреленче. Тағы и хазахтар иреленчелер, тик прай мында чуртап. Анзын пірдее пілбинчем, хайди поларға. Суранзаң даа, істібісте киртінчебіс, чӱрегібісте, парыбыста. Но мағат поларына же пу чуртас. Хаҷан полза чахсы чуртас поларына киртініс кӧп кізіні чуртирға кӱстепче, тоғынарға, туған-чағыннарнаң ынағ чуртирға, пала-пархаларны ӧскіріп, ӱгредерге. Кӱстенген кізі ол пӧгіннерні чуртаста толдыр полча. Ідӧк Антон Тодинов. Ол позы Асхыс аалда чуртапча. Андар ағырыбысхан кізілер полыс пирерге сурынып, удаа кил парчалар. Ӧнетін ӱгренген кізі Антон Тодинов кӧп кізее полыс полча. Аннаңар маң чох таа полза, пилері ағырыбысхан, пазы тӱс парғаннарны хайди имнирін ол чахсы пілчетір. Позвоноктары хыйрат парған, орхалары пилінің. Каждый 12 штук кӧместең, кӧместең хыйралып, ол пӱгіріл парча мына піди. Мына піди. Аны вообще надо тӱзедерге. Орхаларын орнына кире сух кӧребіс. Нинҷе кірер пӱӱнге че, пастағызын килген сеансха. А ӱзін кірер, может, пірдеезі кірбес, а может, нинҷе дее кір пирер. И мындағ пӱгір ниме дее, ӱкпезіне, чӱрегіне одышка полча. Чӱрегі и давление ниме итче. Хорыхпинчазар, пил ол андағ ниме? Пілчем. Но ағаа ӱгренгем мин. Я. Абаканда ӱгренгем, Хызылчарда ӱгренгем. БСМП больница пар анда, мына алнында полҷаң 90 чылларда. Больница скорой медицинской помощи че. Анда тоосхам тоже, ӱгренгем. Центральный нервный системадаң прай ол ағырығлар парча. Симпатическая, парасимпатическая, тройничный нерв, пасты, ниме, хулахты, харағын, прай ол тройничный нерв, иннервация парча. Пір ле нерв ол только разветвлённый, андағ нимедең парча ол. Аннаңар харах оды хомай полыпча. Хаҷан пазы хомай полза, ол сӧӧктер пу салынча соединённыйлар пірік пиргеннер хрящтаң, хрящевой тканьнаң. Я, я. Ол кізі иңдірілзе, пірее ниме ӱссе, алай хайди полза, удар полза, ол сӧӧктер піди ӱсті-ӱстӱне сых парчалар. Анаң кізінің пазы ағырча, зрениезі одырча, харах оды чох полча, одырыпча. И хулағы тоже хомай исче. Массаж идігі тузы. Ол вообще кізі хан турыпча, пу ноға пол парча, например, варикоз, варикозное расширение вен тіпчелер. Расслабь шею, шею, ещё, ещё, ещё расслабь. Вот так вот. Ол хаҷан чӱрек ханны перифериязар алдыра сӱрче же, а ниме, нандыра кире тарт полбинча, варикоз пол парча. О, о. Тодиновтарның сӧбірезінде кізілерні хол кӱзінең имнир ус тӧлдең тӧлге парча. Минің прадедушкам іди имнеҷең. Пас тутчаң, істін тутчаң. Вот, іди имнеҷең. Мин аны кӧрҷем, заходить иткенҷе. Минің кічіг оолғым Андрей, ол тоже массажист, тоже Улан-Удэде ӱгренген, Абаканда, анаң Улан-Удэде ӱгренген. Тоозыбысхан тоже. Миннең хада 7 чыл тоғынды. Ам ниме, ам северде тоғын парча. Но килерге сағыс тӱсче, анда массажист полча, тоғын парча анда. Анда даа пу устарның, ол ағаңарның парча тирге чарир бе? Я, мин іди сағынчам. Сағынминчам, но пілчем іди ол. А оттарнаң ещё айғасчам. Им оттар чыыпчам тоже. Килзӧк, анаң тадар чон тіпче: «Ой, ағырыбыстым. Пӱӱнге имнебізерзің ме?» — тіпче, ікі кӱнге, ӱс кӱнге. Мин тіпчем, ікі-ӱс кӱнге лучше пол парар, но имнеп полбассым іди. Мин больницаларда тоғынғам. Кизласта больницада тоғынғам. Тоосхан соонаң. Анаң тоғынғам Овцеводта больницада. Официально же. Кизласта, анаң Овцеводта, анаң станция Асхыста, мына алнында стационар полған анда. Анаң мында Бабаев Арнольд Сергеевич, главный врач полған. Мині хығырча: «Кил, Егорыч, кил, тоғын». Мин тіпчем, парбаспын. Ну, найлы больницада сидік тоғынарға. Мин піди килзелер кізіні, позым кӧрчем, и нинҷе время мин ағаа затрачу, ол минің времям. Имнирге же. А анда норма 10-15 минут. А вот, а мында мин кізіге чувствую, мағат полча. И тоосчам. Вот, іди. Аннаңар. А сірер Канста хайда тоғынғазар? Канста мин ветврач полғам, главный ветврач района полғам. Канскіде. А хаҷан сағыс килген кізілерді имнеп сығарға? А мин анда даа пазын тутчам. А істін тутчам кізілердің. Піди туғаннарның, чағыннарның, другтарның полысчам. Ол ағаңарның хоостыра? Наверное, я. А мині всю жизнь тянуло андар. Мединститут ӱгрен чатып, сельхозсар парыбысхам. Хайдағ алығ чииттіг кізі. Ай. А? Сидік арып пілдірген полар. Сидік пілдірбеен. Другым минің мині анда с пути сбил маленько. Позы кір полбаан медсер алдыра. А сельхозха кір пілген, анаң тіпче: «Кил пеер, переводись». Анаң андар алығ первый курс тоос парчатып, андар переводиться полыбысхам. Я. Всё. Аха, всё. Антон Тодинов ідӧк имніг оттарын чыыпча. Олардаңар піліс ідӧк улуғларынаң халған. Пу оттарды минің бабушкам чығҷаң. Тайҷаңар улуғ. Я, киріҷем, оттар чығҷаң. Анаң кічігде мин дее хадар чӧрҷең. Оттар даа чығарға че. Кӧп от, конечно, уже пілбинчем, ундут салғам, но пілчем, пу от им. Аннаңар нинҷе бабушкамнаң халған, прабабушкамнаң нинҷе халған, ол оттарды пілчем, и каждый чыл теерчем. Анаң имненерге килген кізілерге пирчем оларны. Просто пирчем. Ниме, піди ізіге че. Ам пу от хайди адалча? Пу аба, хазахнаң медвежьи ушки тіпче поларлар аны. Аба хулағы тіпче полбастар ба. Пу тоже им от, нунха, тин хадына чӧрзе, аны теер, кізілерге пирчем. Имненерге. Пардаң полысча ол мағат, нервадаң полысча, пу от, медвежьи ушки тіпчеткен от. Мынзы ниме, пу, мынзы ниме, пу ирбен оды, ирбен оды, мына мынзы. Анзын тураны чарытча піссе. Андағ ниме киртінчезер? Я, киртінчем. Ирбен оды. А Пу от. Мына пу. Мынзы пӱӱр оды тіпчебіс. А чидірігнең хайда-хайдар мағат полза. Мин палалар ағырыпса, имнер албинчабыс, пу пӱӱр одын, ниме, мына хурғадылығ, пу олар пӱӱр оды. Аны запаривать полчазың, істірчезің палаларға. И парализованный кізілерге чарапча. Пӱӱр оды. Пу. Анаң пу мындағ ниме, пу золотой корень. Мин аны Бескамжада, ниме, тасхылларда. Пу уже сушёный, чыстап кӧрзер, хайди татлығ чыстанча. Хараң ат сабы, ну, аны пілчезер, я. Хараң ат чайы ісчебіс. Чистек теерчебіс, чистек пір Маткечіктің тағларында. Мыны чай итіп ісчебіс. Вот. Анаң ниме? Мынзы маралий корень. Имненерге ле нимес, олаңай чай итіп, пу оттарны Тодиновтар сӧбірезінде улуғ кічіглер прайзы ісчелер. Олар магазиндегі чай, кофені пірдее албинчаттырлар. Пос чирінің ӧзімнері ол чирде тӧреен-ӧскен кізілерге чахсы туза пирчеткеннеңер имҷілер нинҷе хати чоохтапчалар. Ідӧк, ниме, тайға нимезі чӧрзе, ол тамах прай ӱртеп, прай азырап пирчем. Сурынып че. Пу унаға ла аларға чарабас аны, ӱзерге. Просто киліп, алып алып, ӱзіп алып, надо сурынарға. Им-том ползын, харанмаңар, чирде мағаа пиріңер, алып алчазың, анаң ол им полча. А піди просто алып аларға чарабас аны. Килген ағас турча, хазың, алай хайдағ ағас. Сурынып ал, пу ветканы ӱзіп ал име, ӱзіп ал. Я, пу саланы ӱзіп ал. А вот іди. Мин індіг принциптең чуртапчам. Палыхтап чӧрчебіс. Палыхтаң тоже тағлардаң, суғлардаң, тайғадаң сурынып алчазың. Нинҷе пирезер, ӱзін пирезер. Пирбинчезер, значит, пирбинчезер, хайдидыр. А вот кӧбізі киртінминче ол нимеге. Анаң хайди пол парчалар, всякий пол парчалар. Вот. Сірерге нинҷе час? Меге 60, ам 61-ге парчам. 61 часха парчам. Піди кӧрімің хоостыра, кӧріміңер хоостыра, пу от ниме сірерге чахсы туза пирчеткен осхас. А, мағат пирче. Спорттаң ам даа айғасчазар? Я, ам даа, но зарядка каждый день итчем. Спорттаң айғасчам, айғасчам анзы точно. Амға читіре. А ӱгрен пиргем, читсең сығара, зарядка, спортом заниматься, а тастирға чарабас аны. А кізі симір парча зе. Иң пастап кізі, пе хайди тизер, сірер, кізі посха хынарға кирек. Я, посха, кізі посха хынмаза, пір дее кізі полыс полбас ол кізіге. Хынарға кирек. А анаң, в первую очередь, человек хазах тілінең пос-посха хынарға кирек. Анаң ікінҷі орында прай ниме. Син хазых ползаң, прай кізіге кирексің. Ағырығ кізі кізіге кирек чоғыл ол. А чтобы син кізіге кирек, ибде палаларға, хозяйкаңа прай кирек ползаң, значит, син хазых кізі поларға кирексің. Палаларым хазых ползын, полар орнына посха хазых поларға кирек. Позың хазых ползаң, и палаларың, и пархаларың, и туғаннарың, чағыннарың хазых полар. Позың ағырығ ползаң, індіг ох полар. Амды Антон Тодинов позының ибінзер пісті алып хығырча. Аллығ чирде, ікі хадылығ тураны ол оолларынаң хада пір дее пӱдірігҷе чалабин, пос кӱзінең не пӱдіріп алғаннар. Изеннер. Изеннер. Ой, изеннер. Пеер, пеер алдыра. Кип-азахты пеер алдыра. Антон Егоровичтің хада хонғаны Софья Семёновна аалҷыларны сыйлирға тимнен салтыр. Ниме танығлығ, столда саңай пістің чонның чиизі. Тайға ӧзімнері, мал-хус тутчатхан кізілернің тамағы. Ибде Тодиновтарның очы хызы Манита. Ол тоғыс класстың ӱгренҷізі. Ӱгренче маңат, паба-іҷезіне иб аразында чахсы полысча. Ідӧк ол чахсы хоостапча. Хоос школазын маңнаныстығ тоосхан хакас чонның чібектең хоостир, пого идер оңдайларын ідӧк чахсы пілче. Мағаа погоҷах сыйлап пирген позының холынаң идіп. Мындағ браслеттер, ол орнаменттерін хоостап, позы хоостап, прай вышивать полған мындағ бисерліг. Мында тоже сумочка тадар кисет, или хайди тіҷеңнер. Андағ ниме вышивать полып, анаң ниме грамота алған, ниме выставкада чӧрген пу нимелері прай. Мындағ сумочка, телефоннар ам планшет ниме саларға, хоос. Анда прай аймах-аймах хоостар, хынча хоостирға. О, хынча, ам экзаменға тимнепче, пістің хоостабиҷе, піс аны кӧмес ниме иткебіс, а то кӱнзіре может одырарға карандаш паң анда, ноо ниме дее хоостап ла чи, хоостап ла чи. Ам апчағыңар чоохта сурыбызарға, ізестіг кізі тӧӧй. Сірерге ниик аның чуртирға? Ол ачых-чарых. Ниме, хаҷан даа піди мӱкіс чӧрбес. Аның неле кӧп, арғыстар кӧп. Ол постоянно на подъёме мындағ, и ниме, ачых-чарых, и хыйғаҷах. Тайға нимелерін прай. Я, хынча тайғазар чӧрерге, анаң хада чӧрчебіс, чистек теерчебіс, миске теерчебіс. Піс, считай, ниме, магазин чиизін почти чібинчебіс. Пістің улуғ хозяйство тутчабыс. Маллар, хойлар, таңахтар. Софья Тодинова апсаанзар кӧп кізі имненерге килчеткеніне чархынминча, ол піл полча, ағырыбысхан кізілерге полызарға хайди даа кирек. Килче, пала таап полбинчатхан ипчілер килчелер. Анаң киліп, ещё чахайахтығ килчелер, палаҷахтарнаң килчелер кӧзідерге, что пала таап алғаннар, андағ часка сыйлапча чонға. Уғаа. Аннаңар син хаҷан даа ӧрчеле. Я, я, аннаңар ол позының тоғызын кізілерге піди часка ағылчатханда уғаа истіг полар аның чӱрегіне. Мин дее кӧрзем, піди хыринда постоянно тоже алғыстапчам, что ол анҷа чонға полысча, хазыхтарын оңдайлап аларға. Азых чӱректіг, кӱстенҷік, сидіктерге маң пирбинчеткен, хаҷан даа алынзар ла кӧрчеткен ирепчінің, Антон Егорович паза Софья Семёновна Тодиновтарның хоныхтары пик, амыр, иптіг парча. Иң пастап олар ікӧлең ынағлар. Андағох пір сағыстығ, пір кӧңніліг ӧсчелер оларның пала-пархалары. Минің іҷем, абам, абам Тодинов Егор Матвеевич, іҷем Тинникова Елизавета Андреевна. Іҷем 80 часха чағынып парды, Кызласов аалда чалғысхан чуртап парча. Ну, пар килчебіс тоғазарға, чӧр килчебіс, анда полыза, всё равно 80 час уже улуғ кізі. Хазинімге тоже 80 час, олар пір чылдаңнар поларлар, я. Полысчабыс, кӧрчебіс, хайди можем же, кӱстенчебіс. Туңмаларым, ӱс харындас. Ипчімнің семьязы, улуғ семья. Оларның нинҷе пала сірернің полған? Иледе? Сигіс. Сигіс палалығ, я. Сазанаковтар родтары, но Арбатыдаң. Вот. А чуртаста чахсы ниме дее сағынарға кирек кізіге. А чуртастаң на прай ла аларға чарабинча, пирерге кирек. А ноо ниме алчазың, а пиріп одырарға кирек. Ниме, іди. Кемге дее полызып. Я, кізее полызып одырарға кирек. А просто піди ле алып чуртирға чарабинча аны. Аны, ол тӧлелҷең ниме, ӱдіс тӧлелче. Піс пу чарых чирде чуртапчабыстыр. Піске надо прайзына нимені, за то, что піс тӧреебіс, ӧскебіс, іҷебіс, абабысха улуғлап тоже чоохтанарға кирек. А пісті тӧреткен кізілерге. Олар первый, я, парчалар. Вот. А палалар хыйға ла ползын тіп сағынчам, ағырбазыннар, хазых-хамырда чуртазыннар, ӱгрензіннер мағат. А ӱгренҷі чох кізі амғы времяда ол сидік пола. Антон Егорыч 61 чазын апарча тіп пірдеезі тібіс. Омазының даа, кӧңнінің дее, улам даа чиит кізі. Хазых чуртас апарча, істінде хомай сағыстар ал чӧрбинче. Чӱрее чарых хакас кізінің хонығы мынаң мындар андағох пик ырыстығ ползын. Семьяда прай мағат полза, чуртаста даа мағат полча, истіг полча. Палаларның даа пір тілдең чоохтасса, пір тілді пілісчетсе, ипчім, палалар прай іди. Мин іди сағынчам. Ӧсчеткен палаларға полызып. Я, полызып одырарға, я, палаларды ӱгредіп одырарға, внуктарды кӧрерге, Парған чахтарыңар. Но, ага. Тоже внуктар. Ипчімнің внуктары прай хада, внуктар пістің, илееде пала внуктар. Нинҷе штук? Нинҷе пас? Пістің прай 12 внук. 12 внук. А, и вот іди. Хазых хамырлы чуртазыннар, хазых хамырлы ӧссіннер, хыйға ползыннар, хыйғаҷах ползыннар. И мин тадар чонына, прай чонға сағыстаң іди чоохтанчам, прайзының семьязында чахсы ползын, хазых хамыр ползыннар, прай чон. Іди сағыс, андағ сағыстаң чоохтанчам. Прай любой кізінің іди ползын, мағат ползын, чуртазында, семьязында мағат ползын. Піліс, иптеп чуртазыннар.